Remedio para curar los molestos ronquidos para siempre. Roncar mientras duermes es muy desagradable para las personas que están cerca de ti. Muchas personas roncan demasiado fuerte y puede llegar a ser vergonzoso. El sonido de los ronquidos es producido por una leve obstrucción en las vías respiratorias, lo cual produce dificultad a la hora de respirar. Este remedio te ayudará a remover la obstrucción en las vías respiratorias, lo cual te quitará los ronquidos de forma natural. Solo necesitas unas cuantas hojas de eucalipto, un pedacito de jengibre picado, 1 cucharada de miel, 2 tazas de agua, 2 cucharadas de pulpa de aloe vera. Pon a hervir el agua. Cuando esté hirviendo, agrega las hojas de eucalipto y el jengibre picado. Déjalo hervir por aproximadamente 5 minutos. Luego cuélalo y toma esta infusión. Después de tomarlo, espera 10 minutos y a continuación consume las 2 cucharadas de aloe vera y la cucharada de miel. Esto lo puedes hacer una vez por semana y lo debes consumir 30 minutos antes de irte a dormir. Si tienes alguna pregunta sobre este video, por favor déjala en los comentarios. Trataremos de responder a la mayor brevedad posible. No olvides compartir este video en Facebook, Twitter y Pinterest. Hasta luego.